go le buentate o lebogisa tlhompho e kgolokgolo go wena tulo le sebakeng seo le go sona modimo goba o modimo ko wena a tsebang tsohle modimo ko wena a fanang tsohle modimo o na le lerato o file mora wa hao Jesu Kriste o re rutile tsohle ntate a ba bontsha o ba rutuwa ba hae gore ba tla tsejwa ke go ratana re a o kopa morena Jesu mofanisi a bisa mahlonono o re file lehlonono ka hare ho motse ona e tlempebe ke lehlonono le tswang matsong a hao morena Jesu re a le leboha ba hae le se ka wena re dirisa le ka lebaka lena go leboha o re ha madibe mona ka mohlankana tswang bothata o tlo go bontsha mohlolo ka hare ho boikopanyo e meng ya mekgatlo le ditabetabelo tsa ha madibe mona a tlo go thusa a go bontshetsela modimo wa ka hle a go bule dipelo tsa rona o re amele sohle morena Jesu se tswang ho wena ke mpho e tswang ho wena ntate a halalelang o no fana ka mahlonono e lena ke bitsa e le leng la mahlonono mona motseng o ntate le bo mme ba re ba bonang ba re tliseditse kgaolo o go ba bo petse morena Jesu ba bo peka nnete ba re ha he ka nnete ba se ba ka sena tsa sentle hobane dintho tsa ka je go di a fetofetoga ha go le bjalo ntate ha ke re le tebogo e kgolo o nka le diabolosi ka hare ho motse ona hobane le hana jwale ha re eme mona diabolosi santsa le teng Afrika o nke ntate o mo phuthele o mo lahlele thundeng tse tshileng o re fiela kgotso le lerato la hao ka o sa ikae bo mme le bontate tsatsi lena la kajeno re le mona sebakeng sa Madibe re le mokgatlo o ikopantseng o etsang dihlahiswa tsa lekgala e leng Vaseline le lotion le Glycerin re tlile ho tla amohela dimpho tse re di fuwang ke ntate Bothata Mahlamane Morosi a tlo re nyolla re le mokgatlo ona wa rona wa Vaseline mona ha Madibe mme ra leboha ke mosebetsi wa ntate re leboha mpho eo ya hae e kgolo ka nnete re thabile hoba ka nnete re ne re kgibela ke taba ya ho hloka material anono re sa etse dintho tse ngata hobane re hlile re na le bothata ba tjhelete mme o la re hauhela ka nnete ra leboha modimo a re hlolang ka tsena ke a leboha ona wa rona go qadile ka 2018 ke ha Madibe le balela dipalesi be di-cosmetics le di etsang di tsona re etsa di-cosmetics ke sentle dihlahiswa tsa rona di bitsa sentle ke eng ene le go fumana hore mesebetsi ha eyo ha re na dintho tse re ka iphedisang ka tsona ya ba re fumana hore ho betere ha re ka etsa dihlahiswa tsena di ka re ntsha bofumeng le ba pen ke bo mme fela empa neng o dula hole le nna ra utlwa ha ntso thontsa a fa bo maqheku dintho bo Morosi ga utlwa le bo kwanana maqokgo jwale ga re go re ratamele ntate hore na ke a kgona go thusa jwale ka kgomo eo e ka nnete o la mo selo seo sa dintho tseo a le o reketse petroleum jelly ke ntho re etsang Vaseline ka yona a re rekela mineral oil le yona tse re utswa ka mo di Vaseline a re rekela
wax e etsa lotion a re rekela glycerin le yona e tswa kuwa le mineral wane le mo lotioneng a re rekela benzoate le yona re tshela lotioneng a re rekela le perfume a ntse re rekela le di-sticker le dibotlolo tse tshelang di-vaseline le di-lotion dintho tse ke lona le leletse ka ha ona sa tsebe hore na re sebedisa re ile o ile a batla hore na re sebedisa dintho tsa mofuta ofe mme a ba re ya mo bolella hore na dintho tsa rona ke dife tse re di sebedisang jwale le rekisetsa ka nnete re ntse re rekisetsa batho hae mona fela ne re so fumane isa bo dishopong ka baka la hore ne re hlahisa hanyane nnete ka kgola ka kgwedi ne re hlahisa bo 300 jwale ha nnete sale ha re so fumane hore na re tlo tla re rekisetsa dishopo efeng empa neng re bona ka re tlo hlahisa haholo ntho isa bo seketeng ka kgwedi bo mme le bontate lebitso la ka ke Bothata fane ya ka ke Makgala ke letswallwa la street sena sa Kuting sebakeng sa Mount Morosi lebatowa ke Mount Morosi number 67 ka Kotlolo ke ile ka atamelwa ke bomme mona ke lekgetlo la bobedi ke ba sebakeng sena ha ke ne ke tlile ke ne ntse ke tsamaya le moyufu a eso o dula o nkisa dibakeng tse ngata bomme le bontate ba nsebedisang ke beng ba ka bana mama Motebanyelia mama Leboang Lethaka ntate Phelathi Boleko nako yohle ba dutse ba ntetsetsa ba go tlo tla haene ha ke re ke tlatla ka letsatsi le itseng ha ke fihla ba re go emane ne e ka go hona le mathata hona le batho ba hlokang go ba thuse moo ka nnete ya ba ke atla mona bomme ba bolela ditlhoko tsa bona jwalo ka ba se ba boletse tlhahiso ya bona e ne le tlase haholo ya ba tlama hore ke tla ba thusa jwale ka nako tsohle ha motho o ile wa itlama hore o tla thusa batho ho na le ba ntseng ba belaela ebe motho o tla fela a re thuse na ebe ntho ya re o tla etsa o tla fela a etse mme ha ke le mona ke le ka ba jwetsa ka re ka ene le kgweding ya 10 ka re kgweding ya 10 le motso mong e leng ene re leng ho yona ke tla le thusa e kebe ya fela pele ke le thusa mme ka ba ka etsa boitlamo ka re nna ka ha se mofuta wa kgwebo o tsebang ke tla fana ka tjhelete le tsamaye lo ipatlela thepa eno ya lona hore le qalelle ho etsa tlhahiso e tlang ho le thusa hore le rekise jwale le kgona hore le iphedise mme ka nnete bomme le bontate letsatsing la kajeno ke letsatsi la bohlokwa ho nna hobane seo ke leng ka kopa hore modimo a tle a nthuse ke se phethahatse ke sena ke a se phethahatsa kajeno lebaka la ka la bohlokwa bomme le bontate ke hore dikgomo ha di ngata rona batho re bangata ka ga naga ena ya rona ya Lesotho bomme le bontate ke mmuso fela o kgonang pinya haholo ko bona le mothamo o moholo wa ho fana ka mesebetsi setjhabeng private sector ka mantswe ya Senyesemane e fokola haholo ha e bapiswa le dinaheng tse ding leng hore ha se bohle ba tlang ho hirwa ke mmuso ke ka ona ho leng bohlokwa hore batho ba ithehele mesebetsi jwalo ka ile mona le ithehela mesebetsi bomme le bontate o ebile le na le ntate a le mong bomme le ntate ntho ena eo le etsang ho nna ile ba qholotso e kgolo ha ke tloa mona le bao ke neng ke tsamaya le bona mme ke le ka nna ka tswela pele ka re ke tla itlama hore ke phethatse hore letsatsing la kajeno ke be ke le fa thepa ena eo ke le fang yona mme ke kopa ho le etsa hape
fela a se thuso ya ho qetela eo ke le etsetsang yona. Ke a ithuta hore le mo le sebeletsang teng ho honyane haholo, mme ha kgwebo ya lona e phahama e etsa hore le sera kankane se be le merero e sa nepahalang. Ho sasa batho ba tla batla ho tla tlhwatla mona ba nke dintho tsena tsa lona. E le hore ho bohlokwa hore re shebe hore na re keke ka lehaela ntlo haufinyane kankane. Ke bone hore motlakase o haufinyane haholo le lona mona bomme le bontate. Ha hona lebaka la hore ebe motse ona a Hamadibe motlakase o fete haufinyane mono o tsamaye o ye Mphaki ebe motlakase ha o ka hara motse ona. Ke dintho tse ding tseo ke reng ka hloka tjhelete ke tla le thusa hore motlakase o be teng ka hara motse. Motlakase o le teng ka hara motse, ke tla le thusa ho le haela ka moo lo sebeletsa sebakeng se sireletsehileng se setle seo le bareki e tlang hore ha batla ba bona hore ka nnete le sebeletsa moo batho ba ka yang teng. E se mona moo e reng ha re tla jwale ebe le fefa le ntho tsa dintja moo. Mme ke a itlama bomme le bontate hore ke tla le thusa lekgetlong lena ha ke itlame ka nako. Kgetlong le fetileng itse ha ke itlama ka re kgweding ya 11 ke tla le thusa, mme ke phethahaditse boitlamo bona ba kajeno ha bona nako. Ke re ke a itlama, mme ka mehla yohle ha ke itlamme ke a phethahatsa. Ke etsa mohlala fela, ke haha sekolo ka mane ka Maqokgo, ke le ka itlama nakong e fetileng. Sekolo seno ke bua le lona tjena se ntse se hauwa, mme ke sekolo sa bana ba lona hobane se ka hara lebatowa la lona. Ha ke qetela ditaba tsa ka ke re he tle nne le nghopotse he bomme le bontate, empa haholoholo beng ba ka ke bana le bontate karabo ke bane mane. Le nne le ba hopotse le re hela e sale ntate Bothata a itlama re o tla re thusa ka motlakase, o tla re thusa le ka ntlo, mme ke a itlama empa e le hore selemo sena sona se ntse se fedile ha ke re bomme le bontate. Ke qetela sekolo fela ke re lemo se tlang se kekebe sa fela pele ke le thusa ho le bulela motlakase. Ke utlwile se ntse le na le tjhelete e le e bokeleditseng, e hloka fela ke ke tla le bulela motlakase, ke tla le haela mo le tla sebeletsa teng. Seo le lokelang ho se etsa lona kajeno ko batla setsha ka mane jwalo nna ke tla qalella ho etsa thuso ya ho le haela. Bomme le bontate ke a leboha, Modimo a le thuse a le ruise molemo.